Arkadaşlar bugün sizinle bayağı bir değişik slime yapacağız. Hemen getiriyorum. 2 tane slime'ım var. Bir tanesi şöyle lila renginde. Hemen göstereceğim. Göstermek istiyorum. Gerçekten süper bir renk. Şunu hemen kaşık getirmedim. Bir tanesi de su yeşili renginde. Burada gözükmüyor ama su yeşili rengi. Gerçekten süper bir renk. En güzelini yorumlara yazın. Gördüyseniz. Şimdi geliyorum. Sulu boya ile yapacağız. Su almayı unuttuğum için hemen şuradan alıyorum. Hemen yeşile pembe katacağım. Yeşil olana pembe katacağım. Kattıktan sonra çok az bir şey kattım. Karıştırıyorum. Yeşil tekrardan bastırdı. Bu sefer çok katacağım. Hemen geliyorum. Bir dakika. Birazcık yeşilli buna katacağım. Moru alacağım. Birazcık da buna katacağım. Karıştıracağım sonra. Yeşil yine aynı renk kaldı. Mor da yine aynı renk kaldı arkadaşlar. Göstereceğim hepsini. Mora da pembe katacağım. Tekrar karıştırıyorum. Ekranda gelmiş. Bir dakika. Sildim. Bunu her zaman bastırıyor. Hemen yıkıyorum. Lacivert. Mor az katacağım. Zaten mor koyu bir renk. Yeşile de kattım arkadaşlar. Yeşile çok meraklıyım. Şu an bir de su yeşili ya nasıl olacak? Ya bu su yeşili her rengi bastırıyor. Bastırdığı için laciverti bayağı koyacağım. Hemen geliyorum. Hemen video kapatıp tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Biraz yeşile birazcık daha kattım. Mavi. O arada rengi değişsin diye. Ama maalesef hiçbir değişiklik olmadı. Slime'ımıza. Bu slime birazcık sıvı slime arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ele yapışıyor yani. Ele yapışmamız için ne yapacağız? Bunu yorumlara yazın. Hemen. Siyah katacağım. Siyah bastırıcı için az koyuyorum. İnşallah siyah yeşili bastırır da yine bastırmadı. Video kendi kendinden kapanabilir bu arada.
Arkadaşlar yeşil kötü bir renk aldı. Pembe sabunumuz var. Ondan az bir şey sıkacağım ikisine de. Sıktım arkadaşlar. Karıştırıyorum. Birazcık of. Bayağı sıvılaştılar. Geliyorum. Panten şampuanım var. Bunu koyacağım. Bu rengi açar çünkü beyaz olduğu için açacağını düşünüyorum ve açması için dualarımı ediyorum. Bay bay.